kuitenkin juhtuisi niin, että kaksi maailman kaikkein tekuisimmat päivä toimuisit mun järjest, niin et ilmeisesti, että mä otuisin teille sitä vlogita. Me ei uomäräkä ja Kanal 2 ja Esse saatte salvestusel, peale mitä salvestamme meka meidän oma podcasti. Ja siis jakan mä vielä teille enda talvejoppa ja raamattusovittusi, niin kuin vlogin lopussa voitte nähdä. Kaatri Tekuseit Maria esimisestä tänava kysytlosest. Tere hommikust. Täna on Laura sünnipäev. Meillä oli väikene vahva sünnipäeva tremoone täna hommikul. Ja ma otsusin, et teate, üle pika aja on mu elu päriselt ka nagu mitmekesine ja asju päriselt toimub. Nii et oleks pat sellest mitte kasu lõigata ja seda vlogida. Ja ma olen olnud viimasel ajal nagu mingi on a vlog kick. Sellest saadik, kui ma selle flip kaamera taas avastasin, nii siis ma mõtlesin, et teate, so what ma tahangi vlogida. Keegi ei saa mulle ei öelda. Ma ärkasin täna hommikul reaalselt 6.55. Ma ei ole nii vara ärganud. Reaalselt selle aasta algusest saadik, sellepärast, et mul ei ole olnud nii vara minna kuhugi. Ja ma reaalselt tegin esimest korda üle mingi aasta aja meiki niimoodi hommikul enne, kui ma sõin niimoodi nagu vara kooli hommiku vibes. Aga see kõik oli sellepärast, et täna siuksel enne lõunasel ajal pean ma sõitma linna, et minna esse saate salvestusele. Väga siuke. Täna on nüüd see haige päev. Minu reaalajas praegu läheb homme üles podcasti uue hooajasse osa. Ja selle jaoks on vaja filmida treiler mul veel. Selle jaoks on vaja teha profiilipilt uus. Nagu väga palju on teha. Ja kõik see muidugi langes päevale täpselt enne seda, nagu alati, sest sa ei oska lihtsalt kõik asju ette näha. Ja siis on veel see saate salvestus, millest ma rääkisin. Peale mida mul üks loeng koolis, peale mida on veel Laura sünnipäev õhtusöök, peale mida me veel lähme kinno. Ma ärkasin täna 6.55 ja ma jõuan mingi keskööpaiku paiku alas koju tagasi. Ma arvan, et ma üritan mega ruttu tehtud saada need paar pilti ja treilerid lihtsalt sellepärast, et oleks tehtud. Selle pildi tegemine üks on nagu, ütleme nii, et väga ebavajalikult keeruline, sest ma pean seisma selle valge tausta peal, sest seal see näeb kõige parem välja. Ja kõige lihtsam on, kui keegi teeb su jaoks selle pildi ära, aga ma avastasin, et ma ei ole rahul oma endise pildiga reaalselt alles eile, nii et maksan hinda oma enda lolluse eest. Oi, see on liiga kaugel. On liiga lähedal. Keegi on selle kaamera sittinguid näppinud sellepärast, et nii säbruline, oh my god, see on the worst. Miks ma arvasin, et on lihtne kiirelt kuulgi pilt endast teha? No nii, me saime nüüd kõik vajalikud filmimised asjad tehtud. Kell on rääst mingi alles 10, mul on tunne nagu võiks juba olla lõuna. Mul on isegi saate jaoks selline väikene paper ette valmistatud, nii ma tunnen ennast väga professionaalsena. Nüüd on siis minu osas, ma ei suuda jõuda otsusele, on minu veepudel, sest üldiselt mul meeldib veepudel kaasa võtta, aga kui ma lähen shoppama, nagu tõtlema shoppama, see kõik tõlema, siis mul on veepudel käes. Sa ei saa juba, issand, näeta, sa ei saa asju vaadata. Ehk mul on tunne, et see on ebavajalik, aga teistpidi jälle seal saates on hea, kui mul on vesi. Kolmandat pidi jälle seal saates on mingid veeklaasid. Ma arvan, ma küsin koha peal vett. Ootegi, kus ma koolis vett joon siis? Ei joogi. Okei, okay. Otsustasin, ma ei võta veepudelit. Ma saan hakkama küll, ma ei sure ära. Annan teile teada siis, kuidas mul seal saates läks. Kujutage, et olen sinne Essa salvestusel ja siis lõpetame ja siis Eeva on mingi kuule Maria, et ma ei tea, kas te sõbrad olete, aga et hensugust on grimmiruumis. Mida? Kujutate, et teis me kohtume siin. Ma olin nii ammu. Sa veel seisid selles, ma tõin nurga tagalt mingi buh. Ja sul võttis sõike kerge 5 sekundit, aga nüüd nagu sino! Nüüd me oleme siin vetsudees väikast vlogi klippi filmimas. Sa vist ei tohi öelda, millest sa rääkima lähed, jah? Ma ei tea, ma igaks juhus ei ütle. Okei, okay, no sõnaga saate meid mõlemad siis. Huvitab, kui need lähevad veel järjest ka, siis me nagu mõlemad oleme järjestikustes saadetes ka. Hoiame sisuloojate lippu kõrgel. Täpselt. Me saime isegi siukse ägeda šokolaadi samega, sa saad ka selle prooli pärast. Täiega äge. Ma teen nüüd midagi, mida ma pole absoluutselt harnud tegema, aga kuna mul on 2 tundi loenguni aega ja selle 2 tunni jooksul mul ei ole mõtet koju minna, siis ma lähen kesklinna üksinda sööma. Ja ma ei ole väga tavaliselt üksi sööja, sellepärast, et alati on see kõik awkward või mis siis, kui sa näed kedagi, aga mul on EOS Boss Energy praegu, nii et ma lähen üksinda kesklinna ja lähen söön üksinda. Järgmine peatus, Keskturg.
tervetuloa hommikust kellan hetkellä. Saamas kohe 8:30. Mä olen jälleen kiirustamisen hoos, sest mä jutsin eilen koju umbes keskiöpaikko. Ja nyt mä lähden juba hommikul Anna juurde, että me esimestä koos episoodi saa vastata. Mä yritän mingi 2 sekundiga mõelda, kas mul on kõik asjad olemas. Ja ma veel sõidan eraldi Braidu juurest läbi, et olet laenata mingit statiive. Aga nagu mu surma hirm, et ma olen unustanud midagi. I guess we'll find out, kui ma Anna juurde lähen, siis peaks midagi välja tulema. Olsa ma laenan jälle tema kotti, sest ma olen in love. Ma nagu mõtsin, ma olen üliägese spontaalne vend, kes on mingi maisalvest enam stuudios, ma teen asju ise. Aga ma ei mõelnud sellele, et ise podcasti tegemine tähendab esiteks seda. Väga keeruline setup. Ja mingi tund aega tehnika ülesettimist, sest ma ei ole veel nagu nii harjunud selle kõigega. Aga me saime esimese osa tehtud. Mul on uskumatult head vibesid. Nagu väga head vibesid praegu. Kui teil on nagu häid nippe, kuidas kompaktselt podcasti teha, mis ma ei tea, kas teil on, siis te võite öelda, sest hetkel seda tehnikat on nagu nii meeletud palju. Me tahtsime statiividega ka teha, siis sai katsu seda. Aga mul on nii head tunne, sest nagu kellel on nii vähe. Oleme nii palju teinud, palju võim on Anna juures. Ma ei ole siin vist väga varem vloginud. Ta tuleb, annab kohe oma esimese podcasti osa vibe. Ja tunded ja emotsioonid ka kohe. Ja kui tõlen soovitada häid podcasti mikret, siis soovitage ka, sest ma olen praegu Braidu omasid laenanud nagu kogu aeg ja siis ma tunnen juba nii halvasti ennast, nii et võite mulle märku anda, kui tõlen on soovitusi. Ma nüüd viitan selle asja kõik siin kokku panna, sest seda on nii palju. No nii, meie infamous boyfriend Anna on ka nüüd siia jõudnud. Kui te seda boyfriendi reference ei keti, siis mingi kuulake meie podcasti. Kindlasti. Kuidas tunnen? Cool, ma just ütlesin... Ma pakin samal ajal kokku, sa lihtsalt räägin. Ma olen, nagu ma olen üli excited üleüldse kogu selle podcasti elu pärast või nagu... See oli üli tuus. Veits, ma ei tea, no ma räägin minu jaoks ongi täpselt see, et nagu ma räägiks sinuga vaata kahekesi taas ja mingi jaa. Mikrofon on lihtsalt ees, mingi suaksasime ja nagu nii kogu aeg mingi teeme mingid. Mul on tunne, et ma oleks seda funnit saad ja saanud rohkem välja näidata, aga see on tõsine teema, ehk nagu just selle teemaga mulle sobis, et me liiga palju seda ei näidanud. Mulle just tundus jah, et nagu tegelikult selle teemaga ei olegi liiga palju nagu seda funni saad ja näidata, et seda kindlalt saab vaata mingitel muudel või kas või järgmine nädal vaata. Millest me üks räägime järgmine nädal? Me ei tea. Alustame oma Pickle-Ricki teemaga. Pickle-Ricki teemaga, jah. Kindlalt. Ja siis... Võiks rääkida loomingulisest energiast, kui me räägime Pickle-Rickist? Teimegi loomingulise energia. Oma ka teiega, miks me praegu live'is vlogis üli hea idee välja mõtsime too? Kas on siitaks näis? Ei, kas on üli hea? Teemegi, räägimegi, mis on loominguline energia. Ja kus see tuleb, kuidas üldse... Täppida. Oh my god, aga kas te nüüd saate aru, miks on Anna usata juht? Meie vahel see loominguline energia töötab üli hästi, et connectionid on üli tugevad. Aga sa ei näidanud seda mustika sitroni. Aga ma näitan vlogile. Okei, saad aru, me tegime üks segmendi seal, et näita midagi oma kodust meile, et me saaksid paremini tundma. Ja siis Anna rääkis mingi tästi suvakat juttu, siis ma märkan ta taga midagi. Ja ma vaatan, kas tal on tõesti laua peal sidruun, kus sees on hallitanud mustikas. Öelge, et see ei näe siuga välja. Tegelikult... See näeb endiselt siuga välja, ma tean, mis see on, see ikka näeb siuga välja. See on tegelikult mingi, vaata, teate, ma ei mäleta, kas mingites multikates oli ka kunagi see, et olid vaata need mingid kivid, mis mingi löödi, siis see läheb katki ja seal on see vääriskivi. Nagu see on ka siuga kivi, aga no ma arvan, ma eeldan vähemalt, et see on mingi fake sellepärast, et ta ei näe siuga kõige, ma ei tea. No see on nii ägedu. See on siuke... I like it. Ma kunagi sain see kuskilt, aga nüüd ta siis korjab tolmu. Nii et fun fact, Annal on kodus sidrun, kus see on hallitanud mustikas. Ostke ära! Oh my god, ma ostan. Ma tulin koju Anna juurest ja mul hitis täiega siuke lõunane väsimus. Ma tahtsin magama jääda, aga ma otsusin, ma tegelikult ei taha. Ja siis nüüd ma lähen ühele pakile järgi, ühele raamatule, mille ma Amazonist tellisin. Ma tahtsin näitada talveõpet, mis meil ostsin, kui keegi vajab talveõpe inspiratsiooni. Zarast. Ta on nagu pikk jope. Mis mul selle juures meeldib on see lõige, et ta on ülemu tavumiku. Ja mul meeldib see papuuts ka. Siin on siuksed müürid. Praegu on siuke hooaeg, et kõik hakkavad jälle endale talveriided ostma. Mina ostin selle Zarast ja I recommend. Ja lähme nüüd minu raamatule. Smartposti järgi. Mul on tunne, et mida vanemaks ma saan seda rohkem, ma saan aru, et kõige parem on osta riided, mis on universaalsed. Ja samamoodi näiteks saabastega, mul oleks võusid olema saapaid, aga ma ei usu, et ma ostan Doc Martenseid, sest mu surma hirman, et need on mõne aasta pärast muest väljas ja mul on need olemas, aga need ei meeldi mulle. Sest sama juhtus näiteks Timberlandidega. Nad küll endiselt meeldivad mulle, aga nagu ma ei vali neid kapist esse asjana, sest mul on tunne, et need on outdated. Imelik, kuidas mood toimib, kuidas me neid mingeid väljamõeldud moe reegleid või asju järgime, mis tegelikult nagu
on meidän entä välillä mäeltä. Olis on meillä hetkellä yksi autoparantus, mistä tähän tepettää aina se auto, kun sä parkkit yli mukavalt, niin moitii garaasi keskellä. Mä viimein siis vettä sellainen momentti, että rääkkiä kiireltä Maria Buklaavista. Mä viimein hakkasin lukemaan sitä, kus laulaavat langustit, mä itse kuten sitä sanoa hältätä. Mä haksin sitä raamatut lukemaan. Ja se oli aika hea. Mä olen äästi paljon kuullut, että sä päät esimisestä 100 lehekylästä ylä saamaan, että se punaavaksi läheksi. Mä olen täpselt 100 lehekylä piiriin päälle, se hakkas punaavaksi minämään. Tuleviko Maria siinä puolelle tunnistata, että kun mä sen raamatun uudesti kättä voitsin, siis järgmiset 100 lehteä mä lukesin yhä istumisega ära. Sellapärast, että se võttis nii paljon suurema hoo sisse ja emotsionaalistel inimestele ma lihtsalt hoiatan, että ma olin mingi 2 päivä rivist väljas peale seda 100 lehte lugemist. Sellepärast, et see oli nii emotsionaalne, see täppis mu mingitele emotional traumadele ja kokkuvõttes mulle väga meeldib. Ma lihtsalt pidin seda ütlema siis, et see raamat väärib, et see informatsioon jõuaks maailma, nii et ta tegelikult on suurepärane raamat, mis sest, et see algus natuke venib. Aga siin mul tulid süüme piinad sellepärast, et mul on koolis vaja nii palju lugeda, et ma ei suutnud võtta ilukirjandust kätte, sest mul oli tunne, et nagu ma raiskan oma aega. Koolis me saame valida 2 raamatut, mida lihtsalt peab kuidagi oma erialaga ära seostama. Esimese raamatuna ma loen Fakti täiust, mis on ka väga populaarne ja mille kohta ma tahan täiega oma review anda. Teise raamatu ma tellisin ka Amazonist, sest see on inglise keeles ja seda polnud Eestis nagu mitte kusagil. Ma just mõtlesin, et oleks hea nagu inglise keeles ka lugeda. Selle nimi on vist The Journalist and the Murderer. Mul pole aimugi, kas see nagu Eestis on ka selles mõttes tuntud raamat. Ma googeldasin mingi Best Journalism Books ja siis sealt tuli seda hästi palju välja, et selles mõttes nagu lugu, aga ta on väga hea lugu. Tundus nagu väärt minu raha. Ma üldiselt olen Instagrami enda neid book club asju postitanud. Nüüd mul jäi siin jälle pikk vahe sisse, sest ma lugesin nagu poolikuna paljusid raamatuid, aga kui ma need fakti täiuse ja nendega lõpetan, siis ma kindlalt panen need sinna ka, sest siin blogides ma räägin nii jooksvalt, aga ma tean, et paljud on nagu huvitatud päriselt raamatu soovitustest. Nii et need ma panen siin Instagrami kirja. Seal ma võtan actually aega, et süveneda ja päriselt see kõige olulisem välja ka tuua. Siin blogis ma räägin seda, mis mulle asjana vähe tuleb, nii et ma nüüd lähen raamatule järgi. Mini unboxing! Ma ei ole raamatut tellinud vist mitte kunagi, sest üldiselt ma laenutan või ma ostan The Journalist and the Murderer. Laeme raamatu tagakane teksti. Every journalist who is not too stupid or too full of himself to notice what is going on knows that what he does is morally indefensible. Oh, väga siuke vanaaegne vibes. Ja ta on lühike, mis on tore. Ma loodan, et ta nagu meie kultuuriruumis on ka siuke austatud raamat, et siis need õppejõud on mingi osa lugesid seda, kuna nagu ei tea seda, siis on veits. Aga reviewd näitasid, et see on hea. Ja vahel on hea lugeda ka seda, mida nagu nii-öelda välismaal öeldakse, et on hea, mitte ainult Eestis tuntud asjad. Siis sa laiendad oma silmaringi ja harjutad inglise keelt. Ma nüüd lähen koju sellepärast, et umbes poole tunni pärast hakkab mul väikene koostöö kohtumine, väikene kõne. Aga hea uudis on see, et peale seda on kõik asjad tänaseks tehtud. Koju sõites tekis mul üks tähtis päevaküsimus, millele ma täiega tahan vastust teada. Ja kõik inimesed, kes aeg sõidavad autoga, kas teie eelistate edaspidi või tagurpidi parkimist? Sest ma hakkasin mõtlema selle peale, kuidas kui ma tegin värskelt load, ma olin mingi oja võimalus oli ikka edaspidi, et see tagurpidi parkimine tundus nii keeruline, eriti kuna nagu autokoolis siin õpetatakse nagu väga korrektselt parkima ka, ainu, ehk see tundus nii keeruline. Ja siis kui ma hakkasin ise juba lubadega sõitma, siis nagu mingi, et ma saan aru, et tagurpidi parkimine on nii palju lihtsam, sest sa näed peeglitest palju rohkem. Mul on alati probleem selle nagu, kui istud juhi kohal siis selle parema nina otsaga, sest mul on kogu aeg tunne, et ma lähen pihta sellega. Mul on tunne, et kui ma kunagi peaksin autoga kuskile pihta minema, siis see oleks selle otsaga. Ma tulen ennast turvalisemalt taha parkides, aga siis ma hakkasin nüüd mõtlema, kas on sellepärast, et ma olen sattunud reeglina sõitma autodega, millel on taha vaata kaamera. Kas ka ilma kaamerata mul meeldiks taha parkida? Tänapäeval on mingi väga moodsatel autodel vist isegi nagu ees kaamerad, nii et ma ei ole kindel oma seisukohas, aga mind väga huvitab teie oma. Palun kõik vastake. Minu õht on hakkanud siis lõpule jõudma ja siin mul tuli meelda, et ma ei ole saanud teiega jagada ühte kõige paremat materjali, mis ma viimasel ajal saanud olen üldse. Me pidime koolis tegema siis sellise ülesande, kus me viisime läbi tänava küsitluse. Meil anti mitu teemat ja ma lihtsalt valisin sealt ühe välja. Minu teemaks oli, kuidas suhtuvad inimesed maski kandmisesse ühistranspordis. Me filmisime need intervjuusid, aga lisaks sellele me filmisin ka üldiselt seda protsessi, ehk ma tahasin selle materjali siia lõppu inkluudida, et te saate näha, kuidas mu esimene tänava intervju läks. Kokkuvõttes ma võin öelda, et ma oleks saanud väga palju paremini teha, aga esimese kohta käib ka. Ma arvan, et võib rahule jääda. Nii et nautige seda materjali ja kuuleme, näeme teiega juba järgmisel nädalal uue videoga.
Mä olen mennyt Vanalinnas ja me tegime siis Sandra osa küsitlusest ära. Ma ei hakka valetama, ma olen natuke nervous, aga me tulime siia Vanalinna, kus on veits vähem inimesi, et me saaksime nagu, kus inimene on nõus rahulikumalt talle keskenduda, aga praegu tundub, et see nagu tutvustus osa võtab nii kaua aega mingi. Mina olen Maria, Tallinna ülikoolist, seinasena podcasti jaoks. Kas te oleksite nõus, et me filmime teid? Kas te ei kontaktanud meid pärast saaks? Ta tundub nii palju, et mul on tunne pooled inimesed selle aja, siis mõtlevad ümber, on mingi no, bitch. Nii et ma nüüd alustan ja mu ideaal oleks saada, ma arvan, mingi neli inimest oleks okei, äkki võibolla viis, olenevalt palju neid on. Ja annan teile teada, siis paljude käest ma lõpuks pidin küsima, et need vastused kätte saada. Ära või siis. Jah, ma tean, ma tean. Rääkisid vene keeles oma vahel, ma lähen. Me võtsime praegu nagu ühe naise vastuse siia ja siis, kui ma juba taga rääkima hakkasin, tundus nii hirmus, et ma ei julgen ta käest küsida, kas ma võin nagu podcastis ka seda kasutada. Ja ta vastused olid esiteks ühesõnalised, ülikonkreetsed ja ainus see, mis ma tabasin nende peale öelda, oli päriselt. Päriselt, iga asja pole, ma olen rääkis mingi päriselt. See oli nii naruväärne, see oli nii hõuta. Ja nüüd mul on väga palju hirmsam, aga me ei anna alla ja me jätkame. Yeah, we can do it! Oota, ära mind filmida, ehmu. Ära, ei julge. Miks kõik, kes on sentimeeter pikemad kui mina, tunduvad vähemalt aasta vanemad, ma ei julge nendega rääkida? Võibolla ma olen vale eriala valinud. Ja kui mul on reaalselt siuke tunne praegu. Miks siin kõik inimesed tunduvad nii hirmutavad? Ma saan ängistuse hoop. Ma panen resetima ennast, okei. Ma olen Urmas Ott, ma olen Mr. Beast. Ma olen nii julge, et ma julgen kõigiga rääkida. Ja ma olen Marko Reikob. Ma olen kõik Eesti spont... Ma olen Jürgen Vogel. Küsime selle punase mütsiga raist äkki või? Tava, lähme korra. Okei, mul on hirmus. Mul on nii hirmus. Lähme siia poole. Ma lähen hulluks varsti. Tere! Kuidas teie suhtute maski kandmisesse? Vabandage! Tale ei meeldi. Appi! Oh my god! Siin on ainult turistid või naised? Mis värk on? Mul on juba nii külm! Ma tahan olla juba tehtud sellega!